Południowej godzinie, łącząc się z Ojcem Świętym Franciszkiem i całym Kościołem, uczcijmy tajemnicę wcielenia Syna Bożego. Za wzorem Maryi przyjmijmy Go do naszego życia. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Oto ja, służebnica Pańska. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. A Słowo stało się ciałem. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego, poznali, przez Jego mękę i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez tegoż Chrystusa, Pana naszego. Wsparci wstawiennictwem niepokalanej i naszych świętych patronów, odmówimy teraz jubileuszowy akt przyjęcia Jezusa Chrystusa za Króla i Pana. Uczynimy to w postawie klęczącej, włączając się w aklamacje, które są przewidziane w akcie. Nieśmiertelny Królu wieków, Panie Jezu Chryste, nasz Boże i Zbawicielu, w roku jubileuszowym 1050-lecia Chrztu Polski, w roku nadzwyczajnego jubileuszu miłosierdzia, oto my Polacy stajemy przed Tobą, aby uznać Twoje panowanie, poddać się Twemu prawu, zawierzyć i poświęcić Tobie naszą Ojczyznę i cały naród. Wyznajemy wobec nieba i ziemi, że Twego królowania nam potrzeba. Wyznajemy, że Ty jeden masz do nas święte i nigdy nie wygasłe prawa. Dlatego z pokorą, chyląc swe czoła przed Tobą, Królem Wszechświata, uznajemy Twe panowanie nad Polską i całym naszym narodem, żyjącym w Ojczyźnie i w świecie. Pragnąc uwielbić majestat Twej potęgi i chwały, z wielką wiarą i miłością wołamy: Króluj nam, Chryste. W naszych sercach, w naszych rodzinach, w naszych parafiach, w naszych szkołach i uczelniach, w środkach społecznej komunikacji, w naszych urzędach, miejscach pracy, służby i odpoczynku, w naszych miastach i wioskach,
całym narodzie i państwie polskim. Błogosławimy Cię i dziękujemy Ci, Panie Jezu Chryste, za niezgłębioną miłość Twojego Najświętszego Serca. Chryste nasz Królu, dziękujemy. Za łaskę Chrztu Świętego i przymierze z naszym narodem, zawarte przed wiekami. Za macierzyńską i królewską obecność Marii w naszych dziejach. Za Twoje wielkie miłosierdzie okazywane nam stale. Za Twą wierność mimo naszych zdrad i słabości. Świadomi naszych win i zniewag zadanych Twemu sercu, przepraszamy za wszelkie nasze grzechy, a zwłaszcza za odwracanie się od wiary świętej, za brak miłości względem Ciebie i bliźnich. Przepraszamy Cię za narodowe grzechy społeczne, za wszelkie wady, nałogi i zniewolenia. Wyrzekamy się złego ducha i wszystkich jego spraw. Pokornie poddajemy się Twemu panowaniu i Twemu prawu. Zobowiązujemy się podporządkować całe nasze życie, osobiste, rodzinne i narodowe, Twemu prawu. Przyrzekamy bronić Twej świętej czci, głosić Twą królewską chwałę. Chryste nasz Królu, przyrzekamy. Chryste nasz Królu, przyrzekamy pełnić Twoją wolę i strzec prawości naszych sumień. Przyrzekamy troszczyć się o świętość naszych rodzin i chrześcijańskie wychowanie dzieci. Przyrzekamy budować Twoje królestwo i bronić go w naszym narodzie. Przyrzekamy czynnie angażować się w życie Kościoła i strzec jego praw. Jedyny Władco państw, narodów i całego stworzenia, Królu Królów i Panie Panujących, zawierzamy Ci państwo polskie i rządzących Polską. Spraw, aby wszystkie podmioty władzy sprawowały rządy sprawiedliwie i stanowiły prawa zgodnie z Twoimi prawami. Chryste Królu, z ufnością zawierzamy Twemu miłosierdziu wszystko, co Polskę stanowi, a zwłaszcza tych członków narodu, którzy nie podążają Twymi drogami. Obdarz ich swą łaską, oświeć mocą Ducha Świętego i wszystkich nas doprowadź do wiecznej jedności z Ojcem. W imię miłości bratniej zawierzamy Tobie wszystkie narody świata, a zwłaszcza te, które stały się sprawcami naszego polskiego krzyża. Spraw, by rozpoznały w Tobie swego prawowitego Pana i Króla i wykorzystały czas dany im przez Ojca na dobrowolne poddanie się Twojemu panowaniu. Panie Jezu Chryste, Królu naszych serc, racz uczynić serca nasze na wzór Najświętszego Serca Twego. Niech Twój Święty Duch zstąpi i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Niech wspiera nas w realizacji zobowiązań płynących z tego narodowego aktu, chroni od zła i dokonuje naszego uświęcenia. W niepokalanym sercu Maryi składamy nasze postanowienia i zobowiązania. Matczynej opiece Królowej Polski i wstawiennictwu świętych patronów naszej Ojczyzny wszyscy się powierzamy. Króluj nam Chryste, króluj w naszej Ojczyźnie, króluj w każdym narodzie na większą chwałę przy Najświętszej Trójcy i dla zbawienia dusz. Spraw, aby naszą Ojczyznę i świat cały objęło Twe Królestwo, Królestwo Prawdy i Życia.
Królestwo świętości i łaski, Królestwo sprawiedliwości, miłości i pokoju. Oto Polska w 1051. rocznicę swego chrztu uroczyście uznała królowanie Jezusa Chrystusa. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.